pagsugoa hira han aton Ginoo, waray dayon hira magdali-dali. Diri dayon hira tungod han kadasig, tungod han kalipay, kay at that time, igsoon, nagtuo ako na madasigon hira, ngan malipayon hira, kay naka-witness hira na an aton Ginoo nabuhi, nabanhaw. Hin-o ba't di malilipay hito? An time, igsoon, na namatay an aton Ginoo Jesucristo han katawan na, han katawang tawo niya, nakadto hiya, ginlubong hiya, hi Apostol Pedro, kaupod an iya mga igkasi apostoles, nagdesisyon na na, mananagat ako. Ibig sabihin, mabalik hiya han dati nira na trabaho. Siring la han iba, maupod kami. Pero kon pansinon naton, sarili nira na desisyon, the same story la gihapon, dida han nakilala nira an aton Ginoong Jesucristo. Mag-aga hira nananagat, pero waray kuha. Di ba? At the time, masulub-on nira, mga igsoon, pero dida na na-recognize nira na an aton Ginoo, gintawag hira han aton Ginoo, pakadi kamo didi. May andam na na sinugba an aton Ginoo. Grabe adto na kalipay. Imagine naton, natuman an pulong han aton Ginoo na hiya mamamatay hiya, pero sulod ha tulo ka adlaw, hiya mababanhaw. Hin-o ba't di malilipay hito? Ha? Malipayon. Ug hadida na, na an aton Ginoo kumayab ngadto ha langit, hin-o di malilipay hito, naka-witness hira, an ira mga mata nakakita. Ug gisultian hira mismo han manulunda na ini na Jesus na ginkuha ha iyo tikang ha iyo, mabalik nga ha sugad na pamaagi. Di ba? Kon kadasig, dasig adto. Kon malipay, malipay adto. Pero an pakiana, pagsiring na, "Go to the world and preach the gospel," diretso ba hira nagkalakat? Waray. Nag-follow hira han instruction han aton Ginoo, na hulat anay kamo didto, ngada nga kakunsaran kamo han Baraan na Espiritu, kay an Baraan na Espiritu, amo an magatutdo ha iyo. O? Amo an maggigiya ha iyo, ug amo an magko-comfort ha iyo. Waray anay hira palakta han aton Ginoo unless diri hira totally ma-equip, mga igsoon, han gahom han Espiritu Santo, mga igsoon. Kay an Espiritu Santo amo nagtututdo ha ira kon ano an ira igyayakan, kon ano an ira pagbubuhaton, bisan nagaatubang hira ha kamatayon. Diri hira nahadlok. Kay an ira mga kasingkasing napuno han Baraan na Espiritu, which is amo iton hira an nagahatag ha ira hin comfort, na bisan pa man ini na lawas mamatay, pero may-ada kinabuhi na dayon na gin-andam han aton Ginoo. Sugad ka importante, mga igsoon. Sanglit an pulong han aton Ginoo, nasiring ayaw pagdali-dali. Bahin diri kita maaram kon ano aton pagabuhaton.